tarik sal bwskango norok joto media person rokno tei hambai rwo chini borok mai sekjak kha digital ni committee ni secretary chini o NGO ni, o chini phatikha bo chini bo hati bai bo sai tongo. Gana to sio. Chwng uansuk laikha, o Radhanagar kwchar bai, yang ni kwcharo, chini obo, chini tongo. Aro mwkhwtwng rok phaljago, tai horo, horo, chwla bo thwngmano, bwrwi bo thwngmano. Tak chwng bwskango uansuk laikha, mela khlainani hwnwi. Hwnkhe tabuk oboni beparo chini secretary bwswk borok borokno kok sai khna. Lekha hambai. Hambai, norok joto phaimano phainai media rokno. Belai khe norokno kha kaham tei hamjakma chibai yapharo norok tini phaimano phaina bagwi. Norok saimano thanai May mas ni 24 tarikh o building inauguration khaijago, obo wngkha tei Tiprasa rok mwkhwtwng phalnani jaga, tei mwkhwtwng phalnai rok tei kwrwi borok rok je horo thunani bagwi kaisa jaga swnamjakmani, oro khursa tai hwnkha khe chwng je 2004 o ha dophani bagwi hwnwi silai romani yagulo, chwng je mainstream o phaikha, aboni yagulono development fund kisa mankha, 55 crore, da 55 crore ni no kaisa part, o jaga wngkha 1.25 crore, 1 koti 25 lokho taka kaisa scheme ni omo implement khaijak, omo last scheme, tei kaisa tongkho college, omo khe second last. Aboni bagwi o jaga o 46 jona no tola o mwkhwtwng phalnani bagwi chini borok rokno allotment khlai o jaga jaga rijak kha. Hwnkhe baksa borok rok sai manya kha. Aboni bagwi chwng tini o tabuk rom sidi norokno ma rimani karon khe obono je bwskangni July ni 3, 4, 5, Sukrobar, Shonibar, Robbar, saltham, o jaga mwkhwtwng mela plus, mane food festival wngnai. Food festival hwnkha khe saka wngnai, tola hwnkha khe mwkhwtwng mela wngnai. Hwnkhe aboni bagwi Tiprasani jeta general te mane tamo bithi sara mwkhwtwng o jaga o, tamo, je normally market rate tongo, aboni 5-10% kom bai khe phaljaknai. Ebong ta fresh mwkhwtwng mannai o je saltham mwkhwtwng mela tei food festival. Aboni bagwi norokni bisingtwi khlai Agartala tongnai joto lukurok, nono ang kobogo je 3, 4, 5 July o jotono phaiwi manjak phainani bagwi, tai o jagani jeta fresh mwkhwtwng bithi sara abono paiwi, chawi, taibo sak kaham tai uansukmani kaham khe chwng bwskang bwkhak aguknani bagwi, tai o jagao je bises khai tamnai chwng India bai merger wngmani bai, tamnai 70, 76 bosor. 80 years kasa kasi wngwi tongkha. Kintu hai phano omo chini ha hwnwi hwnphano Tiprasa rokni bagwi o jagao kaisa permanent jaga mo hai khe Tiprasa rokni mwkhwtwng phalnani bagwi hwnwi phano rwjak ya. Aboni bagwi mo kaisa first tabuk romsidi prai 80 bosor kasa kasini yagulo. Aboni bagwi o jagao jeno joto Tiprasa rok jekuno somoi phano jekuno time o phaiwi o jagao phaikha hwnkhe Tiprasani mwkhwtwng manthang tai bazar khlaiwi, je para tongwi manya phano Agartala tongphai phano parani mwkhwtwng chamungno chai tongwi mannai, obo hai kaisa chwng sujok mankha. Hwnkhe aboni bagwi omoni bisingtwi o jaga je dogan rwnai, mwkhwtwng dogan rwnai rok jotono chini borok mangno. Hwnkhe aboni bagwi mane tamnai fresh mwkhwtwng pai phainani bagwi koiwi tai o mela o jotono phainai phainani bagwi kobokmung narwgwi tini ni chini jeta norokni bisingtwi lukurokno saklaimung. Obono chini tini ni main topic. Phainai mela o Sudumukhi thwng simi da phaljaknai na khe kubun? Yang saka o hwnkhe food festival khlaijaknai, chamung nangmung rok bo. Hwnkhe tola o hwnkhe mwkhwtwng tai bibinno mwkhwtwng sara bai jekunu item ni mannai tabuk romsidi je jaga muihan. Tabuk romsidi market o to 500 taka ya diba. Hwnkhe borok o jaga o 10% bo khlai kom khlai phalnani bagwi borok sajak. Ebong tabuk bo kom kheno phalwi tongo. Je jaga o tabuk kubun jaga o 500 taka. Hwnkhe chini oro wngkha hwnkhe mane je tabuk mangso phalnai rok, borok 450 khe phalwi tongo. Abo hoito o kokno ang sanai no muchungya, karon business ni matter, hoito jara phalnai rok ba abo rok complain khai mano, chwng se Agartala area o 500 taka phalwi mano hwnkha hwnkhe, tang a jaga hwnkhe 400 taka khe ma, 450 taka khe ma phal hwnwi, kintu abo ya. Tamoni hwnmale tabuk romsidi abo kebono khoti khlainani bagwi ya. Tamo hwnkha hwnkhe joto sombok mansak je lab kom narwgwi ba abo hai khe khai chini borok rokno ba bahai khe poriseba rwi man, abono no chwng joto beneficiary rokno sajak, ebong borok bo mono no uansugwi ebong mono no bokhorogo twiwi borok obo hai khe borok o jaga mwkhwtwng rok phalai tongo. Kintu ei ortho ya. Tabuk chini bwrwi competition khlai buino je tola khiklai rwui, chwng o jaga abo hai khe bachanani abo ya. Karon borok bo lab to narago, lab to narakna nango, kintu hai phano percentage o kom khlai abo hai khe borok ta phalwi jemon to borok ta niji bo economically self support wngwi mannai da, abo hai uansugwi no abo hai khe chini market ni jeta tabuk jeta tamoni saisinai poristiti omo hai khe choli tongo. Hambai. Sir, kaisa swngmung tongo. Tei nok tangna bwtwi, nokni area bwswk bwtwi maha, kai bethe kaisa swngmung khe sir, jodi se oro taibo rinani agrohi tongbai hwnkha kai, abo bo kwbangma ri chwng phalnai, phuljaknai, sago phuljaknai manwi phalnai, manwi phal, tei mwkhwtwng phalnai rok bo tongo, luk tongnai rok bo tongo. Kai abo se no borok kwrwngni khlaina muchung kha kai, mela to phalpai de mano abo swngnai sa, hwnkhe chwng mela sara bo norok bwswk bwtwi borokno thai rok ri mano, aswk bwswk bwtwi capacity tongo thai rok. Actually, tabuk je jaga ni area to khub kom. O jaga o yang khai khai tongo, hwnkhe moni pore khai bridge tongo, hwnkhe yang khai kisa tei tribal welfare ni jaga tongkho. Oro sorbomoto somoto 10 gonda rok wngkha tribal welfare ni jaga. Abo bisingo prai 5 gonda kasakasi no mono nokni area ba chini area phaikha hisab khe. In future o je bad baki je jaga tongmani abo tribal welfare jodi je naikha hwnkha hwnkhe ayang ta kaisa building tisai rikha. Hwnkhe ta kaisa hwnkha hwnkhe tabuk je omo je tamnai first, second floor dutala borok. Omo emne je foundation hwnkha khe 10 tala porjonto tangmano. Mane o tamnai piling khlaiwi abo hai khe tangjak kha. Hwnkhe in future o jodi je ayang teibo extension khlai tong kha, hwnkhe nwng je samorok di hoite kaisa khlaiwi, jemon Agartala ni bisingo mo kaisa Tiprasa bazar. Tiprasa bazar nwng sinai tabuk hwnkha hwnkhe to night side rok kha, tamnai vegetable market shed hinwi hinjak. Hwnkhe omo kaisa abo hai bumung tongphano omo kaisa Tiprasa bazar Agartala ni bisingo obo hai khe sinijagwi. Omoni bisingtwino ang joto Agartala o Tiprasa baniya khlainai rok ang wngthung abo chwng nainai. Ebong khe chwng je mansak jora tei chini possibility ni bisingo 55 crore bai aswk jora khlaikha. Hwnkhe tabuk phainai rokbo tongo, borok bo abo hai khe khlainani bagwi koi ekta jaga sanai abo hai khe khlai mano, ebong borokno ang koinai. Hwnkhe tabuk chini, chini Bikash babu tribal welfare minister bono bo ang koinai. Tai sorkarno bo koinai, tei chini bubagrano bo koinai. Karon tamoni abo hai khe khai tabuk mo hai khe tei kaisa mane tamnai Agartala o je jaga kwrwi ya, abo hai khe tisa mane bubagrani bo jaga thango hai se. Omo hai khe khaino agugwi swnamnani bagwi ang tamnai chini bubagra bai khe suru khlai, jara political leader ba tabuk je ruling o tongnai ba tabuk je chini choba, bokhorok twi choba khlai phainai, borokno bo ang khoboknai, jemon omo hai scheme ba obo hai khe borok project swnamwi, abo hai khe teibo, omo hai khe jodi se borok abo hai khe a jaga o samung khaikha hwnkha khe nwng je samani aboni se phano lai thangwi Tiprasa rok bachai mannai, ontoto tore tore khe rang puisa. Ei ortho omo ya je tamhnai a jaga o chwng tamhnai buino naislai ba chwng abo sini sini khlai lainai a kok ya. Miliwi no bebak no abo hai khe khlaino chwng abo hai khe bwskango chwng rang puisa no chwng rang rwui mannai. Obo ani jeta uansukmani tei kok, mane kok. tok bahan, hwnkhe pun bubu rok, chini je Tiprasa chama rok phalwi tongo ta, borok kwlai khe phalwi tongo. Je tabuk bwskango borok jara dogan rwnai muchungnai rok, tabuk bo food festival tai chini vegetable festival ba je mwkhwi chwng phalna muchungnai rok chwng bai malai chwng chini aro caretaker tongo, jaga rwnai chwng. Hwnkhe phataro bo je phalna muchungnai jaga kwbangma tongo, chwng already oroni councillor bai salaijak. Chini tribal welfare minister no chwng special extension ni bagwi saka o tei tin char ta srwngwi nai chwng dorkhasto rwjak, borok khan phaikhe khlainai hinwi sao ta. Hwnkhe abono ang tribal welfare minister tei jotono ang koyo ta, chini Tiprasa rok chwng belai khe tongthogo. Mandai bazar no phangkhe, Jomoi bazar no phangkhe, Gaboti bazar no phangkhe, ayang chini bisingo chwng kwbangma bazar segwi ya ba, buini ha, abo Agartala bo, haji miya o anoro mugli rok 10-12 jona phai thango, mugli sarok ta. Chwng mura jaga mano hwnwi, gang borokno sai rw kha, chini aro president secretary tongo, chwng salai norokno sanai hwnwi. Wansa rok bo phainai, tang bai chwng mura mano hwnwi nai, chwng salainai hwnwi, bai khe rwnai hwnwi sanai ba. Chwng abo swk chini borok rok bagwi chwng saklaijak ba. Abo nang Tripura hani borok no koina muchungo. Borok puila puila dogan phuru borok dol dol phailaikha, khatung khajak khe. Hwnkhe chini aro phainai rogo bebak manwi ri mansukya. Aboni bagwi chwng saka o dorkhasto ma rwo. Ri dogan bo tongna nango, cha dogan bo tongna nango, rangchak dogan bo tongna nango, bebak tongna nango. Aboni bagwino chwng je uansuk laimani abo belai chikon tongkha. Hwnkhe bagwino teibo seso sorkar bahadurok uansuk khlaitung, chwngbo khlainai. Aboni bagwi belai kheno hambai. O market shed no swnamtini o tribal welfare bo kisa rwkha hwno, noni thani bo rwkha hwno. Obo khe norok committee da kha naki ownership o norok simi da tongnai, norokni committee rok da tong? Khe details sana sa. Na, actually abo ownership ya, society run khlai system o tongo. Society run khlai o, chini jeta, tabuk ron chini jeta fund ni kok, tribal welfare fund kwrwi. Jeta chini 55, out of 55 crore, aroni bisingo 1 koti 25 koti taka, 25 lokho taka. Omo o scheme hwnkha hwnkhe actually puila o Korbuk o se o scheme tongmani. Chaita jaga o, Mandai o kaisa, Bisramganj o kaisa, Khumulwng o kaisa tei Korbuk o. Kintu Korbuk o already a jaga o market shed tongo, ebong a market shed se choliya. Aboni yagulo chwng salai meeting khlai a rangno oro tubuwi chini tabuk education ni EM C K Jamatia director tongphuru meeting khlailai a rangno chwng tubuwi South ni theke tubuwi, Gumti ni theke tubuwi o jaga o khlaiwi yang je election ni bazar ni ayang tei kisa thangmani a jaga o tribal welfare jaga tongmani aro khlailaina nangmani complain khlaiwi last porjonto hwnkhe o jaga rwphaikha. Gandaro o jaga o tribal welfare ni nijoswo fund kuno kwrwi. O je building tangthani o 1 koti 25 lokho abo jeta chwng o tamnai thwini binimoye je manwi phaimani, a rang bai o mak tangjak. Abo bade tai kuno. Borok ni ekmatro jaga simi. Borok chwngno jaga rwkha. Phainai 3, 4, 5 tarikh o ri chum rok bo phalnani onumoti mannai, baireni borok phainani muchung khe, baireni borok phaina muchung khe. Abo jodi se borok chwng bo je tabuk chini caretaker tongo, bono aro je application rwkha khe chwng abo uansugo. Bebak no rwi mannai. A je a jaga o chwng councillor bai kok salaiwi, tai chwng chini uansukjak tongo, chwng je tamnai mayor no oro a dino inaugurator khlai rwnani, tai chief guest wngkha khe chini tamnai tribal welfare tai chini tamnai councillor no bo tongnani bagwi chwng chesta khainai, borok bai kok salai borok jodi jora ri mankha hwnkha khe, hwnkhe nwng je tabuk samani a item rok bebak rwi manani bagwi chwng chesta khlainai, ebong a 3 din ni bagwi special nangkha hwnkha khe chwng councillor bai salaiwi chwng abono permission nawi chwng abono abo hai khe khainai. Nwng saka thaisingo Korbuk hati o bo nokni market shed tongo. Khumulwngo bo tongo. Hwnkhe abo hai choli thaya wngwi tongo ta. Norokni bwkhaktwi tamoni choliya aboni investigation khaina naikha. Ba tabuk oro bo khlainai tongkhe bo ma khe norok borokni thani o tunnani bagwi chesta khai tongo. Actually, Korbugo chini market stall tongo abo ya. O je budget ba project, Korbukni project hinwi samani se. Hingke Korbugo je tangmani abo khe government ni tribal welfare ni scheme bai tangjago. Hingke a tangmani abo choliya hwnwi a jorani jeta minister chini Jiten sir bo samani yagulono abono stop khai tangjago. Hingke last porjonto wngkha hingke chini senior babu, tabuk education EM, bo director tribal welfare tongphuru salaimani bisingtwi Agartala khaikhe se chakukgana. Hai hinwi salaino aphuruno obo hai khe bodoljakmani se. Hingkhe tei kaisa tamo last ni question tamo? Mane, Khumulwng ni tamo choliya, tamo choliya. Actually tabuk abo hai hwnkhe mo hai. Government abo a jaga wngkha hwnkhe ang government no mane failure hinwi hinai se. Jesa government phano wngkha. Mane CPM, mane left front government wngwi mano, BJP government wngwi mano, ba jesa government phano wngkha. Tiprasa rokno baniya khlainani bagwi eram poristiti ba poribesh swnamwi rwya. Tabuk ang chini number two wngkha, khai tamni nini loan sonni rang puisani jeta bebosta. Abo properly mane chini borokno sujok, chini borok sujok subida maya. Hwnkhe tabuk rok chini nini officially nini GST, tabuk to GST, age hwnkhe CST PAT, hwnkhe CST PAT no kwchai tongo, a CST business khaina thang hwnkhe CST, tai VAT khlaina nango, abono se chini borok rok siya hai se. Hwnkhe ekotha awareness obab, ek, dui hwnkhe capital obab, tin hwnkhe poristiti kwrwi. Hwnkhe abo jodi se government jodi se a poristiti tai jeta loan ba nini aboni jodi se bebosta khlai tong hwnkhe tai kagoj potro ni, hwnkhe chini borok nichoi kasai thang kha. Hwnkhe abono kaisa gap hwnwi ani jeta experience o hwnkhe ang no uansukha. O gap no supungna bagwi norokni kunu bwskang chaitokmung to tong? Omo ni chaitokmung bolte tabuk je implement wngwi tongmani, obono chini chaitokmung. Initial jeta tabuk je wngwi tongmani, omo khe chaitokmung ni bisingo khopjakya diba? Nwng sadi. Emne tabuk chini oro je 45, 43 jon, 45 jon chini je beneficiary tongmani, 46 tongmani, borok karon loan nana phano wngthung, je kunu nana phano wngthung, kaisa license nango. License bodoi char jon karikha, ano joma rijak. Tei baki chwng karwi tongo ta. Gabo aste aste jeba thangwi minister bo salangkha, chwngbo chesta khlainai. Hwnkhe wngnai ta aste aste wngwi tongo, wngya hwnwi maya. Abo khe dugan rwma jagao kaisa para khana khe kobor kuai bai wng tongna nango, ma hai. Bazar khaitani bo ri dugan, churi dugan, bebak tongna nango, chamung dugan. Hwnkhe tini o jaga tabuk chwng bai belai khe, sudu mwkhwtwng simi phaljaknai hinwi. Hwnkhe tak bagwi naikha. Tak saka bo hotel tongnai, restaurant tongnai, tabuk a dugan phainai. Omo khe twrwk twrwk chwng borokno loan rwnai rwmai tang rwya tongnai ba. Chubanai chwng borokno. Karon chwng ang Guwahati berai phuru ang nugo, tabuk ang business tong phuru, meeting lai phuru, North East ni je tab secretary, ang agi thang thangwi Guwahati tongmani, Dulun Chaudhary hinwi ta, bo wngkha North East ni business ni secretary. Bo sao Ananto nwng jekhan twlangnai, bini oro North East ni akran phalnai, North East ni mairung phalnai, borok kuthum lai. Tabuk chini oro tongma hai phlaimaya ba dugan chikon chikon ba. Aboni bagwi no aste aste khe chwng Tripura o tabuk business no chwng khaui nai, chwng mas ma koknai. Abo bagwi no chini tabuk aro chini hatipha bo, bini mung hatipha chwng agi NLPNB ni general tongo bagwi, bo tabuk aro bini aro kaisa industry tongo. Bo tabuk khulogwi, bara khulogwi tongo. Bo aro nwng khe sasidi. Sir, tei kisa paithago. Tamo hwnwi jehetu phatarni borok bo, out ni borok bo baniya khai tongmano je o mela o, hai diba? Nokni je mwkhwtwng mela ba food festival o. But oro ki stall ki norok de tain rwna na, borok nijesa tain na phainai, but oro to baksa to set up tongo. Ha? Mwkhwtwng rwngwi to khola. Bon to khola tongo. Tabuk to watwi season ba. Abo bahai khe khlaina abo ulo chwng nai je beneficiary phaimani ya ulo. Chwng borokno bahai khe chinta khlai borokno sai rwdi. Sir, khe kisa swngmung tongo. Kwbangma thaising kok no sa saliya jora. Kok ang question kwchar khlai khna. Kwbangma Tiprasa le chumani tongo. Bini kumar rogo tongo. Yang yang pisa tongo, obai no business na tongo. Bo kari waisa, chwng jahaj bai mano thangma hai satung bai mano thangma kha. Chwng aro thangkha, bai bwswk borok chakno. Amtwi mang sa. Borok to tabuk je tangma jaga tei 46 ta jeta chwng stall ri rwkha. Ba borok no bising je sir no ni bo bwskang area. Bwskang rogo abo hangka hangka ulo twrwk twrwk khe uansukjaknai. Ma tabuk bo kasing maya tongma kok sir bwskang. Na lama to abo to bumi jaga. Acha. Ba tabuk jodi government ni jaga, jaga to chwng abo hai asugwi. Hingke chini je boundary tongo, a boundary no twi ma chwng. Only stall o simi ma only stall o, hingke tabuk je mela ni bagwi specially chwng nangkhe permission nanai. Tabuk je ayang ukologo je tribal welfare ni jaga tongo, tribal welfare ni direct. thani sawi ba bang council no sawi chwng abo kaisa. Store bisingo khe jaga tule tongo, bwswk rok. Store bisingo tamo jaga kwrwi khe joto no kono booking. Sir, reduction system o je mela khainani thang tongmani, oboni main nasikmung tamo? Main nasikmung hwnkha khe actually tabuk borok chini bui chini o bazar no nukmung nuk phaiya kho. Acha. Hwnkhe nai phaithung. Hwnkhe number two hwnkha khe je omo hwnkhe kaisa jaga chumui sa twi bubo phano chwng je jaga kaisa kaham mankha Tiprasa ni jaga. Abono chwng sinani muchungjago. Tai dui number hwnkha khe je o jaga o genuine mwkhwtwng mano, ei aborokno sirinani bagwino, mane chini o jeta muchungmani, chini muchungmani bolte chwng beneficiary rokno salai salai.